Sedikit pun ku tak merasa malu tanpa ada kekasih di hatiku. Bukan berarti ku tak punya rasa untuk menjalin cinta. Ku tak pernah merasa kesepian atau menganggap sebuah cobaan. Hidupku ini penuh dengan cinta dan ku sangat bahagia. Jomblo happy memang pilihan hati, bukan karena tak mampu untuk cari kekasih. Jomblo happy memang pilihan hati, biar ku bisa bebas terbang ke sana sini. Aku masih ingin terbang ke bulan dan memeluk semua bintang-bintang. Aku masih ingin terus berjalan tanpa ada ikatan. Takkan ku biarkan rasa kecewa membuatku diam dan tak bersuara. Ku yakin di suatu saat nanti ada cinta abadi. Jomblo happy memang pilihan hati, bukan karena tak mampu untuk cari kekasih. Jomblo happy memang pilihan hati, biar ku bisa bebas terbang ke sana sini. Jomblo happy memang pilihan hati, bukan karena tak mampu untuk cari kekasih. Jomblo happy memang pilihan hati, biar ku bisa bebas terbang ke sana sini. Jomblo happy memang pilihan hati, bukan karena tak mampu untuk cari kekasih. Jomblo happy memang pilihan hati, biar ku bisa bebas terbang ke sana sini. Sedikit pun ku tak merasa malu tanpa ada kekasih di hatiku. Bukan berarti ku tak punya rasa untuk menjalin cinta. Ku tak pernah merasa kesepian atau menganggap sebuah cobaan. Hidupku ini penuh dengan cinta dan ku sangat bahagia. Jomblo happy memang pilihan hati, bukan karena tak mampu untuk cari kekasih. Jomblo happy memang pilihan hati, biar ku bisa bebas terbang ke sana sini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, saya Anwar bin Habib Tegimah daripada TMPOHQ ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara-saudari, tuan-tuan dan puan kerana sudi bersama-sama kita di program NC5 pada tahun ini 2017 yang kita adakan di Royal Globe Houseboat. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan kerana sepanjang program yang dijalankan selama 3 hari 2 malam, dan saya berdoa, semua haji pun berdoa juga, dan mendapat satu rahmat di mana cuaca sangat baik di kali ini berbanding minggu sebelum ni. Jadi saya difahamkan selama 3 hari kita masuk ke hutan. Hari pertama di Sungai Koi, hari kedua di Sungai Rock, dan hari ini di waterfall lebih kurang Sungai Mes, itulah bunyi dia. Dan saya sangat
sebuah hati dengan apa yang tuan-tuan sama-sama kita raikan lah. Dan saya difahamkan malam tadi ada sahabat-sahabat kita termasuk Cik Rosli daripada Askar Melayu di Negeri ni, dan pegawai pendidikan kita Cik Dev, dan juga mana DJ kita. Kalau datang Green ni lah DJ dengan penyanyi sekali. Dan kita ada Cik Rosli lah, Cik Din, panggil dia kecil yang sangat pakar dalam menjerat lah. Tapi malam tadi memang belum sampai dia Kijang kita belum sampai lagi lah. Rezeki. Mudah-mudahan akan datang ada rezeki itulah. So seterusnya saya menyebut Tuan Haji Bahrin selaku pengurusi kelab NC5 tahun ini untuk memberi kesempatan adu kata dan seterusnya menutup majlis untuk kelab ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali saya mengucapkan terima kasih kepada semua. Alhamdulillah sampai ini dah sampai 3 hari 2 malam. Dan alhamdulillah juga semua kita ada pengalaman yang baik yang kita bawa balik bersama insya-Allah. Dan saya bagi semua ucapkan terima kasih kepada semua pihak. Dan kami juga mohonlah kalau ada kesilapan, ada terkasar bahasa pun kami mohon maaf insya-Allah. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada semua pihak lah. Jadi pada bersabar yang kami selama 3 hari malam. Dan saya percaya kita ada pengalaman mandi sebagainya, alhamdulillah. Cuma ikan tu mungkin bukan rezeki kita kali ni. InsyaAllah. Alhamdulillah. Dan sebentar lagi kita akan sambung balik. Kita sama-sama berhati-hati dalam perjalanan